Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, yián de asé Bangladecor Foreign Minister Doctor A K Abdul Momin. Tóile Doctor A K Abdul Momin de asé Commonwealth Ministry ókkolor zibá niki boiṭok, íbar mazé házir accíl. Házir tákonor baade de asé Commonwealth Ministry ókkolor boiṭok kuntú goré de onoráre yiáno hoói diya hoó. Tóile zibá niki British colonial asé, tóile ítara, tóile taráttu Commonwealth Britishor de asé under or mazé, Britishor de asé government or de asé under control or mazé, tóile Commonwealth Ministry ibá, tóile Commonwealth Ministry ibár de asé boiṭok ókkol házir óiye. Tóile ér bútore Bangladecor Foreign Minister Doctor A K Abdul Momin, tóile ibá házir accíl. Commonwealth leader commends Prime Minister Sheikh Hasina. Humanitarian role mani, tóile relief, ziín niki zan basé de háiddo ókkol, relief ókkolor ham inor mazé, tóile forcibly displaced person ziín Bormar national de asé asé, ítaralla bóliyore, tóile házar házar manúic ókkol zetarar zanore hoóde Bangladecor leadership, Sheikh Hasina Wajidor leadership or mazé vulnerable from basar. Tóile Commons during the 21 baror de asé Commonwealth Foreign Affairs Minister ókkolor meeting, ibá de asé London or mazé aijja London ottu goijjé de tolla. Tóile ibár mazé házir accíl de untu, tó Bangladecor Foreign Minister e de asé Commonwealth dec ókkolor de asé support, Rohingya refugee ókkolor wapesi, sóiyi repatriation, sustainable repatriation or de asé, de asé modot saiyé, request goijjé. Ar Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina Wajed e delegation loiyore UN ot zaibo de hafta ibát. Tóile yiáno clear goijjé. Tóile Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina Wajed UN ot gile Rohingyar issue r uore demand goríbolla ar Rohingyar mamalare resolving saibólla Commonwealth decor de asé report, de asé sáto maiggé. Tóile zibá Bangladecor Prime Minister eriya Sheikh Hasina Wajed, ibár hañsé de asé request tákibo de Rohingya refugee mozolum ókkolor zendilla hosting gorí shelter diyore de asé Bangladecor zobinot raikké, endilla gorí tarar sóiyi salamote wapesilla decót nizor dece right odda hukuk loiyore nizor dece wotonor mazé wapesi ói fare de endilla ze demand age goijjíl UN ot, e demand de asé ehóno goríyore Rohingyar mamalare resolving goríbolla ze fañssán point or uore Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina Wajed e hotá hoói gil, tóile ehóno yián hoói zaibolla añára Rohingya community r torfóttu yián request gora zaibo. Tóile ehónor ziyán news eriya yián 14 zon Rohingya, 14 Rohingya refugee arriving mani foóñiccé goi Kathmandu mani Nepalor Kathmandu mazé foóñiccé goi en hoódde. Via land roads. Tará rastar laine, hono plane e giyé de no, rastar laine Kathmandu mazé 14 zon Rohingya foóñiccé goi. Tóile taráre dóri felaiyé, taráre dóriyore tará Bangladecor de asé camp or untu giyé en hoór. SSP Ashok Singh zibá asé, ite hoódde ki Chief of Command, Kathmandu Metropolitan Police Range or de asé zimmadar, toi hoódde ki Rohingya ókkol police custody r mazé ítarare bon gorí raká giyé de. Tóile Rohingya refugee ókkol Bangladecor camp ottu hoddin age hoiyí Nepalor ikká de asé zargói, untu Afganistanor mazé citizen loibolla buli hoi, keén keén goré Rohingya koume, yián nizeo hoi no fari. Tóile Kathmandu mazé foóñiccé, tóile taráre police custody r mazé raikké, taráre immigration department or zoriya taráre ziyólor mazé de asé taráre foóñsai der. Tóile Rohingya refugee ókkol tuáñra de asé Bangladecor camp ottu neeliyore nizor moncá loiyore no honókkiya Rohingyar activist, Rohingya leader ókkolor mocora, no Rohingya koumor honó kiyór mocora, no UN or mocora, no honókkiyar mocora. Tuáñra nizore nize de asé zaga zaga zai, ziyólor mazé golon, baade dase mardar on, zolom bagoré hábon, doijjar masoré hábon, tóile nizoré nize dase morar fotót théli yóre moror goi de, tuáñra dase kuzolor mora moriba, tuáñra onnai bafe zaiyóre bagor galor mazé golor goi de, tuáñrare huníkke goilto hoódde no, tuáñrare endilla duñra duñitto hoódde no, huníkke no hoór, tuáñrar dase endilla gorí zaiyóre tuáñra nizoré nize dase moror, baade dase dhak diba Rohingya lidar ókkol baso, baso, Rohingya lidar ókkole tuáñrare keéngorí basaibó? Baade hoiba Rohingya ókkolor uore, añárar uore Katmandú endilla zulum ór, Bacon Sorot endilla zulum ór, yar baade dase añárare ar zagat endilla zulum ór. Tuáñra nizoré nize zor ka, tuáñra ziyán mazé dóri yó iyót ká táki no faror.